Di situ, juga di situ, di tengah. Ada dulu. Wewidangan ring jaba dumun masandekan. Duaning puniki genah dué kosek sapunika. Ampurayang titiang puniki ngangganin krama Désa Adat Labuan, setiosan ring sané mamundut, ring panglingsir, ring angga juru, ledangan jeroné sareng sami, masandekan dumun ring jaba abos-bos. Mangda prasida ring sajeroning nglinggihang Ida Betara puniki mamargi antar sapunika. Bakti dué dados riki ring Balé Ageng Mula Kangin sisi kelod durus. Ya, ya. Ampun, ampun, ampun. Bedangin wénten kantun wénten genah, Bu. Durus, durus nganginan durus. Hah? Oh. Iya, cat ada? Ada baju? Sané sampun puniki ring Balé Gedé Bedelod dumun linggihang, malih jebos jaga pacang rerehang titiang genah. Siap, ya, Dok. Pidaging nawakan titiang matur, kaping siki, majeng ring linggih dané panglingsir sareng sami, inggihan saking Banjar Adat Tanggahan Peken, lan saking Banjar Adat Abuan lanang istri sané gumanti suciang titiang. Sedereng malih bos-bos Ida Betara katuran ayaban, puniki ledang jeroné masandekan dumun. Indik genah punika ring jaba tengah, ring balé lantang sisi kaler. Irika jeroné sanggra titiang ring panglingsir titiang sareng sami lanang istri saking Tanggan Peken. Lan Iratu Ida Dané kraman titiang pamekas saking Tanggan Peken. Lanang istri agung alit ledangan jeroné dumun masanekan irika ring jaba sisi. Ledangan jeroné masanekan dumun ring jaba sisi puniki sareng sami aturin titiang. Inggih, amunika atur titiang, suksma katur. Sangkaning sih pasuécan anggan Palungguh Iratu makasami, sida sané mangkin titiang angga santi sareng sami. Mangkin sida labda karya paripurna titiang ritatkalaning ngaturang ayah.